Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafou mai Samoa. Awina sa o mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa tasilima iwa tolu amo. O te whātalo whelo tātu o tunu i le tawarunga o le ngā luenga usi mai alau whaafonga. Wa le whina ngalo le whaipule o whale ali li tasi, le fio ngā toe lupe maui au tele pōmuli nuku o na semo. E tau ave seri ilo ia mai Australia o ia le o Peter Lithgow, lana tālo sanga e ave le whaamsinonga o tālo sanga pili le na whinaunga, e tango fia i e peo na whaatulanga le asoruru asau nei, le asorua sifuruiva leo aperila e sue e nai. Wa ia toe tālo sanga i nei le whaamsinonga, mo seisi ava no e tōro po ai le sue nga, ai sei toe sa iri seisi ana lo ia mai fafo. Peitai wa te ena le whaamsino mai New Zealand o whengai ma le mata upu tau whaamsinonga, le fionga ia Justice Harrison, le tālo sanga le sui whaipule, ua talia le whaamsinonga le isi ana tālo sanga, e tāo fia se tūlanga le tu maupo le stay, le malosi o le whaai unga o whaamauni ailo na morianga le whaio whainga whaala tua, i le whaamoe moe whaatosina ai se tangata palota lea ua solo iai, ma le no fua o le i tu malo. Whalia le whaamsino, sa tu ava noa le whaamsinonga i le whaipule, mo le toru vai aso ai tapena le loia mai Australia na ia Filifilia, ma mafu ai o na tolo mai le aso luas furu a perila, i le aso luas furu iwa le masina nei lava le sueina o lana tālo sanga. E leo whailo ina le whaipule po le ale umio se taimi, e sa idi ai sana loia mai fafo. Ma ua whautua ina ai e sa idi se loia i Samoa, pe a whaio le a lea vano atu le loia i lo tātu mutanuu, na ia urua i fina wina le te le whaipule i morianga, a o sueina le tangi tau palota, e le whaamsinonga o whainga palota. O whaalia i minute lo na tolu o le whaamsinonga i tāpenanga o lea mata upu, o lo si le fia mamala malama le leile sui whaipule, i teimi te pulaa o lo aia ia le whaamsinonga o whainga palota, e te tau wai o na vala au se palota la ititi, pe a avanoa le nofoa o le tofi whaipule o se itu malo, ma e tā wai lona tau sisia, o teimi ua whaatulanga i le whaamsinonga, e tu ina atuai tāpenanga umalo ia o le sueina lana tālo sanga. Wa leo sita ia le vaenga whaupu whai o le SNDP, le aia inga whaale tū la fono o le tutongi leo le sitala e tasi le afe tā la, mo le tau sanga na te nei dua olua lima, ma ua solo ia aile le sitala mai le ofisa o le komisio whainga palota. Stasi leo pāti po vaenga whaupu whai ua te le tau sanga, talu na whaatuina ma sa avea ma pātina ngai ale maloi ni paya inga ua mawai ala tātou pāle mene. A o lumana i le pālo te tere le tau sanga i lua o lua tasi, sa toi mōri mawina le sitala o lea vaenga whaupu whai, ma tau vai nisi o na sui whaatutu i lea pālo te tele, i le fua le vaenga whaupu whai o le whaatuatua i le atua sa mo o tasi. O se whainga na lango atua i maisi fo i pāti whaupu whai, ma tau vao la tau sui le fua lava, a le whaatuatua i le atua sa mo o tasi, i se whinaunga e sui a le whainga malo. Na tau nuu lava le whinaunga le sui o le pūlenga malo, ma tūla i aile vaenga whaupu whai o le whaatuatua i le atua sa mo o tasi, i lana urua i pūlenga malo, sa ta i aile sui whaipule o loto whanga, o le urua i tama i tai foi o le atunu na avea i mapale bia. O le pāti o le SNDP po le Samoa National Development Party, o lona urua i tai o le fionga li tama ainga, le fionga i atua tupua tamasese efi. O ngā luenga le whaamsinonga mawalunga Samoa e le nei masino a perila, o mōri mawina i sori tū la fono le umio fuala au whaasaino le aisa, whapea le maruana le whaasala i le whale pui, o nisi ua mōri ai. O i la tau fo i wano sala sa maua ini oso whainga leo. E whātau sanga ua whale pui e le tau leo Filipo la lovaya mamangiangi. Ina ua wha mao nialo na wha auru whale lo tātu o tunu i se wha mamoli na au mai Amerika Samoa. O le iwa sifuru iwa kalama o le aisa. O lea fuala au wha saina na maua o lo whau te tonu o se apaso su pauta. Ma o se au wha inga mawa e lea ua maua o lea fuala au wha saina ua wha auru whale mai i Samoa. O le taule leo Joseph Iosefo Alosio, o nofo sala mo le umi e se furu tolu masina, ina ua wha mao nialo na umia o le tolu tesi ma le lua tolu kalama o le aisa.
Na ia umia ai fo ini mea whaitino e pe o se paipa e wha o ngai ula i le aisa. Ma se straw po o se mea whaitino e mimiti ai le aisa. Na tā ofia leo leo le piki apu Toyota na ave ina e lea tau le lea. Ma maua ai sa i ringa ia vaenga ma le fuala au whaasa ino le aisa. O le tau le lea o a lema semo se manu. E se fururua masina ua whale pui pui ai nei. Ina ua wha mauni a fo ilona i o ina o le morianga. O le umio le aisa e tusa ma le o tesi ma le o iwa kalama. Umio si kaleti maruana e lua sfuru. O lo lato mamafa e ono tesi ma le iwa lima kalama. Whapelo na umio la maruana e tolu. Malona umio se paipa ma se mea whaitino o le straw. O Mikaele longovi i le misio, po o koroseta longovi e lima masina ua nofu salai le whale pui pui. Ina ua wha maonia lona umio le aisa. O ia wha salanga uma ua to e se ai le teimi, sāna nofu tau fi ai i la tou, a o whaia su e ngā leo leo. O i la tou ua wha salai le whale pui pui, e se teimi na whaia i o su wha i ngā leo leo, na mawai ma mōlia. E siria le to lima se lau tangata ta alo le vaenga o li ima tama i tai, i le ta alonga si ua mea mamafa, ma ia tunu e fitu se furu le rolangi wa amata tau nu i Samoa, a o le i te talaina alo ia i le aso to na i o le nei vai aso, le ta milo sanga mo le ipo le atu lau po le Universal Cup. O se tau sinionga, o tali malo ai Samoa mo le teimi mua, e pe ona ave i ai le langolango malo si alo tatu malo. O wha ilo i le fono matu sitala e suia le ta longa si ua mea mamafa, e ai nisi o au masii, o lo whengai ma whaafi tauli, i le tuai maua leo visa e awhi ai atunu e peo New Zealand ma Australia, a o le i whaau au mai i Samoa. E mafua i tu la fono tau whemalanga i ngā ai atunu. Ai ua wha ilo i le pelestene o le ta longa si ua me mafa Samoa, o leo ua tapena le au si o le tātu atunu, mo lea ta milosanga whaavao malo. O le atau sinio ai manisi o tangata ta alo le si ua me mafa, i la tau sa tau sinio, i ta alonga le olimpeka whaapea ta alonga, a malo le tau pulenga. Ia, e mga kua, ia, leo koe o se angar ka ku wha moe, ia, sa kua ku me le kua, so mai, ia, pe ka, ia, o leo ka o ko uma fofwaka, ia, e le mama le ka po inga samu, ia, nga kulanga e sese, sa lo le ngei wha moe, wa lewa nga wha wau wha po, whai kau masina, whai kau sanga, kau ka peka, ia, e whafkai le leo king o meu, mai a ka peka ia ele kua foi la le lango malo si mo ka ko malo ia esa yo le lango malo si le won fa ka ko malo ma ka ko naming sponsor IPFC ia ma ka ko fai paanga kampangi ese ma lo fa pena wo mo fa ka ko ni fa ko e ka ko ko ia o po le ko fai va ka po ia ma guia ia o le a makadia ka ko fa mo kalau aku ya Samoa ka poi mai le fo ka kala ka ko o le se charge ka ko fa bon o fully le entry sa e manga ko o kele vili mai pe fia le entry fee ya le wa ku ya le fo la ko va ku ka ko fa se sila free le fa a fio mai kala mai au e ka poi fa kas ya pasida sila fo inicio o lim ka mai ka i o longa ka fa ngai fa ngakama sa ua mai le peka ka ronga lolangi e semping le lolangi ma le peka la fa pena ka va ia le ka kua ku e bale ka ko au vai ka fa ya ia wase ai Samoa ia e ka ko mua ia fa marusia le ka ko au wa ka po ingale ko ia la ka fa ya ka ko au me ka maros e manga fa lor le fionga tu au pepe Jerry Warwick o ia le Palestine o le fa laptonga le ta longa si ua me mafa Samoa ma o le whaia onga fo i leo le au si alo tātou tino. Manuia le whai unga le vai aso, soifua.